Solennel, parmi les couples sans amour, ils dansaient, deux seuls préoccupés, goûtaient l'un à l'autre, soigneux, profonds, perdus. Béate d'être tenue et guidée, elle ignorait le monde, écoutait le bonheur dans ses veines, parfois s'admirant dans les hautes glaces des murs, élégante, émouvante, exceptionnelle, femme aimée. Parfois reculant la tête pour mieux le voir, qui lui murmurait des merveilles, point toujours comprises car elle le regardait trop, mais toujours de toute âme, approuvées, qui lui murmurait qu'ils étaient amoureux, et elle avait alors un petit rire tremblé, voilà, oui, c'était ça, amoureux, et il lui murmurait qu'il se mourait de baiser et bénir les longs cils recourbés, mais non, pas ici, plus tard, lorsqu'il serait seul, et elle alors, elle murmurait qu'ils avaient toute la vie, et soudain elle avait peur de lui avoir déplu, trop sûre d'elle, mais non, oh bonheur, il lui souriait, et contre lui la gardait, et murmurait que tous les soirs, il se verrait, secoué dans son wagon-lit. Il se reprochait d'avoir été une brute, de l'avoir traitée de méchante. Après tout, si elle n'avait pas de sympathie pour le boss, elle y pouvait rien, pas de sa faute quoi. Elle avait du bon, allez. L'autre jour chez le tailleur, elle l'avait si gentiment aidé à choisir le tissu, elle s'y était vraiment intéressée. Elle dormait, sûrement, en ce moment. Si mignonne quand elle dormait. « Dors bien ma chérie », lui dit-il en sa couche remuante. Et il lui sourit, ferma les yeux. Pour dormir avec elle, l'orchestre tzigane stoppa, et ils s'arrêtèrent, sans se détacher, tandis que les ordinaires, aussitôt séparés, battaient des mains, battaient en vain, mais sur un regard de Solal, Imre, le premier violon marqué de variole, cligna un sourire complice, essuya ses sueurs et attaqua avec grandeur, tandis que les deux étranges, observés par les assis, repartaient en gravité d'amour, bientôt suivis par Imre fioriturant à grands effets de manches flottantes et tenant entre ses dents le billet de banque donné par Solal. Traînant derrière elle des serpentins lancés, lentes algues de toutes couleurs, elle détachait parfois ses mains pour ajuster sa coiffure et n'y parvenait pas. Oh, tant pis. Et puis son nez brillait peut-être. Oh, tant pis, puisqu'elle était sa belle, puisqu'il le lui disait. Et il ne parvenait pas à s'endormir. Et il se demandait si elle avait pensé à fermer le compteur du gaz. L'embêtant, c'est qu'elle allait être seule dans la villa, puisque Mariette ne reprendrait son service que dans un mois, à peu près. Et il n'y avait pas que le compteur du gaz, il y avait les verrous de la porte d'entrée, qu'elle oublierait sûrement de fermer le soir avant de se coucher, et ses vitamines du matin, elle penserait sûrement pas à les prendre. Ah, que de soucis! Joue contre joue, elle et lui, secret, lentement vivant. Oh, elle, murmurait-il, elle, tous les charmes, alpiniste de l'Himalaya en béret écossais, reine des bêtes de porcelaine, oh son sourire de demeurer lorsqu'elle était seule, oh ses allées et venues dans sa chambre, la pointe des pieds en dedans pour s'humilier, comme lui, de ses ridicules jouissants, amie de la chouette et protectrice du crapaud, elle, sa folle sœur, sa joue contre l'épaule de son seigneur. Elle lui demandait de dire encore, les yeux fermés, bien heureuse d'être connue, mieux que d'elle-même connue, moquée et louangée par ce frère de l'âme, le seul au monde qui la connaissait. C'était ça, l'amour adorable, l'amour d'un homme barbare. C'était rien, plus rien, pauvreté évanouie, rejetant la tête en arrière. Elle s'aperçut qu'il avait des yeux bleus et verts, piqués de points d'or, si lumineux, dans le visage hâlé, des yeux de la mer et du soleil, et elle se pressa contre lui, reconnaissante de ses yeux, en mission officielle, nom de Dieu, avec les indemnités afférentes, nom de Dieu, y compris les indemnités de climat, nom de Dieu, et tout à l'heure, hôtel Georges V, nom de Dieu, standing de diplomate, nom de Dieu. Dès son arrivée à Paris, lui téléphoner pour les recommandations, compteur du gaz, verrou, volet, vitamines, etc.